So, shalom, pace le Devleski pe tumende. Kon godi kon avel akana po live. Pe kado programo, Data mai but. Ek vorba tuke katar o Del. Willkommen san savore. O Del te swincol savoren. Naisarav le Devleske ke sam adjes pale pe kado programo. Te shunas e vorba e juvindi le Devleski. Adjukras le pralen, hanci. Benil tum o Del, swincol tum o Del, kon godi kon avel. Adjukras te chin pe le manush. Ulaven mai angle an el grupuri, kal pral, kai tumare frenuri, benil tum o Del, swincol tum o Del. Adjukras kodola 5-6 minuci, vaj 10 minuci, dji kana chin pe mai but manush, mai astaras andi Offenbarung, kapitulo 7, kai samas o kaver kurko, pendam dopash djivano, aj adjes mai avela djivano anda kapitulo 7, anda Offenbarung. Ulaven pralale, swincol tum o Del, benil tum o Del, kai mai but djine, te aven mai but djine andre. Naisarav le Devleske ke jal kado programo pa e vorba le Devleski, aj sa amen koda droma, aj vi kodo drom, te shaj penas amare pralenge, amare kangeraenge, amare manushenge, anda e vorba e juvindi le Devleski. Swincol o Del tumaro trajo, benil tum o Jesus. Adjukras hanci te aven manush andre. De mai anglal sar te las o djivano. Naisarav le Devleske ke krel ame o Del ane peske vas, ane pesko duho, ane peski zor, ane pesko kamnimos. Sar diklen gendive le mai but djine, ke das ame o Del pale e kher kangeri, ando Karlsruhe, kai sako kurko si ame kangeri, kado kamav te penav sar info, te janen vi mai but djine, sako Sonntag, kurkesko djes, kal 5 časuri, kurkesko djes keras kangeri ando Karlsruhe, ande ek Stadtteil kai bushol Oberreuth ando Karlsruhe. O drom bushol Otto-Wels-Straße 21. Kon si an amare riga, vaj kon si pel gava, savore san willkommen, kon si vurdonenca kotar, savore si willkommen, te aven vi kai kangeri amende, benil tum o Del, swincol tum o Del. Kado kamem te penav sar information. Pachav ke diklen vi ano Facebook, ke todam information, todam vi o drom i kangeri. Aj pe kado kamas le Devleske te naisaras ke 6-7 shon nas ame kangeri, či arakhasas kangeri, kana si ame pale kangeri. Aj kon kamel te avel dji amende kai kangeri, willkommen lo sako jek. Kurkesko djes kal 5 časuri keras kangeri. keras Missa sak o Sonntag, astaras i Missa um 17 Uhr. Kal 5 časuri pal o mizmeri. Vulaven, phralale. Shalom, Ricardo Quick. I pača le Devleski pe tute, phrala, binel te o Del, sumsol te o Del. Kal rom eksera lungo žal, šikana le manuš den po programo. Dživano Biblako si adžes, naj holako, naj čingarako. Ke kothe le rom si gole opral te ašunen, te dikhen so žal, kon hal pe kasa, kasa si čingar. Numa kaj bučil Devleski, sa loke žal kaj amari rom. Vulaven, phralale, binel tume o Del, sumsol tume o Jezus. Vulaven ane tumare grupi, vulaven kaj tumare kolegi. Vulaven kaj tumare servitora, kal khangera. Maj žukras hanci. Ja. Sar ašundan, bari misiona kana žal ando Mannheim, kado als Info maj penav, kaj aven le rom ande Amerika, ande Brasilia, ando 3 dato lel pe, kado šon. Aj žal 3-4 džes. Toni, vi tute sumsol o Del, te binel tut o Del. Kowalski, ča familija te sumsol o Jezus. Sar penavas, ano 3 dato, kado šon žal bari misija ando Mannheim. Amaro phral o pastor Roka kerel koda misiona, vi ame sam les ande kada misiona. Le khangera anda Njamso. Shalom, Prinzo. Der Herr segne dich, Franz von Prinz. Vulaven maj ingle kal phral, kal manuš. Ja. Moro Duisburg. Shalom, der Herr segne dich. Savore si willkommen kaj kada misiona. Roka truda pe po Facebook, akrada sa le khangeran, sa le pastoron, sa le servitoron. Aj pačav kaj aven amare phral anda Njamso, aj vi kathar anda Europa, kaj kada bari misiona. I maj bari misiona si, ke rom inčalde paja aventar. Pastorua ande Amerika aventar, pastorua ande Brasilia aventar. Aj pačav ke si te avel ame šukar džesa, te dikhas i benedikciona, e zor, e putjara, o vas le Devlesko, aj nakhas ek šukar vreme le Devlesa, aj le phralenca ke tane, vi le phral kaj aven inčalde paja, aj vi amare phral kaj si kathar anda Europa, anda Njamso, le khangera, le pastorua, pačav kaj avel ame ek šukar Gemeinschaft ke tane kadala 3-4 džes. O Del te kerel peske buči. Te sumsol o Del sa kodolen kaj aven atar. Aj nela le o Del ande pača. Aj žanas ke o Del te kerel peske buči, manuš te den pe le Devleske, te boldžon manuš, manuš te saston, manuš te len pengi pača ane pengi anima, te del o Del zor ane lengo duho, pačas ke le phral kaj avena anena amenge ek laši vorba, ek lašo dživano, ek lašo gindo, truda o Del ka lengo ilo, ka lengo trajo, aj pačas ke te avel ame šukar djesa ke tane, svincome djesa, djesa pačake. Mein hat Del te svincol tume. Shalom, der Herr segne euch. Bulaven maj 5 minuci, aj astaras. Noch 5 Minuten, aj las ame, či džav maj dur. Aj atunči das duma pa Offenbarung kapitolo 7. Kada so informacion, penem pa kada bari misiona kaj avel, kaj aven le Rom andal tema. Aj najsaras le Devleske, ke žal i buči le Devleski, kada korona terdžili, pale saj čidas ame, pale saj maladžuvas, pale saj dikhas ame, pale saj avas ke tane. Aj kado si saj benedikciona le Devleski, aj trubul kada vremja te haznis la, sode si amenge voja te čidas ame te keras misi, trubul te keras la te vazdas o anav amare Devlesko. Aj te avas te phralenca ke tane. Svincol o Del tumaro trajo, binel tume o Jezus. Kamav tut, Devla, džanav kon san, numa te svincol tut o Jezus, binel tut o Jezus, shalom pe čo trajo. Bulaven maj angle ane tumare grupuri, aj lokes zuma vast astaras, aj te das duma ane vorba le Devleski, aj pačav kaj avilan mit koda Erwartung te šunes adžes, mit kodo gindo, mit kodo plano, te šunes adžes i vorba le Devleski, anda kapitolo 7, anda Apokalips, anda Offenbarung. Najsaras amare Devleske, aven rudžisavas ke tane, mangas le Devles, aj džas angle anda amaro dživano. Kamav ferdi te penav anda gor, sa tume kaj san akana opral pe kado programo, jek vorba tuke katar o Del, ke kado account terdžol, ke pandadžol, aj si te kerava o čičarimos maj angle pa Offenbarung, si te kerava o čičarimos pe moro account Emanuel Karlsruhe, maj angle. Ke kako account terdžol, či maj džala maj angle, aj kerava pa atunči maj angle, ke či terdžol i vorba le Devleski, pe moro account Emanuel Karlsruhe, o kaver kurko mitvor, atunči po account Emanuel Karlsruhe kerava o čičarimos, jek vorba tuke katar o Del. Či maj avela kako account, numa moro account Emanuel Karlsruhe, pe kodo si te kerav ke kako account terdžol, aj či maj avela ma. Anda kodo nächste Woche, kana džala maj angle pa Offenbarung, pa Apokalips, avena pa atunči pe kodo account. Maj vile žene, Bruma, Angelo, Quick, Radu, svincol tume o Del, binel tume o Del, Demetri, shalom, o Del te svincol tume. Aven rudžis, mangas le Devles, penavas amare jakha, mukas o Duho le Devlesko te kerel adžes peski buči, amenca pačav ke todan či Bibla akana angla tute, aj džines vi tu manca anda i Bibla, ke mišto si te džines manca anda i Bibla, kaše te lares maj mišto o dživano so adžes žal. Tate Devla, kamav te najsiv tuke anda sa kadala manuš kaj avile, Devla, akana pe kado live, Jezus. Svincon vi kodolen, Devla, kaj avena po vurmo, Devla, kaj ašel kado opral, Devla, de duma ka lengo ilo, ka lengo trajo, Devla, kadala vorbasa, azbar le, miškisar le, ker buči ka lengo trajo, muro Del, servisavo tu, Devla, Jezus, adžes mandar, Devla, karinglende, Devla, ka lengo trajo, Devla, servisavo vi lendar, Devla, maj angle, Jezus, kado dživano kaj adžes ašunen, te den les maj angle kal manuš, Devla, aj azbar lengo gindo, lengo ilo, zurar lengo pačamos, Devla, de zor ka lengo trajo le pačamasko, Devla, aj puter lenge kada vorba, te avel kada vorba, Devla, jek mangro freško ka lengo trajo, Devla, te len zor ane pengo trajo le duhosko, najs tuke, Tate Devla, kaj san trivar svinto, in Christus Jesus Namen. Amen, Jesus. Amen. Svincol tume o Del, akana džinavas ano kapitolo 7 ande Offenbarung. O kaver kurko dam duma pa Offenbarung, aj kon sas amenca o kaver kurko, ašundas gindiv o dživano pal 12 vici, Aj andem o dživano so semnon la nava katar le vici, sostar e Reihenfolge, ke naj le 12 vici anavenca kada sar rakadži le ka Jakob leske šave, numa katar le parude ande Apokalips, naj kada sar ando Puro Testamento, ano pervo buho Moses, kapitolo 49, kote o Jakob svincol peske šaven, aj del le vi o svincimos, aj pomenil sa le šave peske pala o phurimos, katja dikhas o Johannes kaver varisar andas la nava le šavenge, aj o kaver kurko andem jek dživano sostar kado kirdas. Shalom Angelo, shalom Laci, o Del te svincol tume, aj te binil tume. Adžes das duma akana pa le štar angelori kaj ankren e balval, aj kaj si lenge dino te anen pe kadja phuv čino aj nekazo, problemo, aj si pa jek angelo kaj phenel, ke kado angelo vo vuštilo kote kaj uštel o kham. Aj kamas kado adžes te džinavas, aj te anas o dživano vi pa semno, pa i pečata kaj semnosardas le 144000 židaja andal 12 vici Israel. Aj phenel kana, ando kapitolo 7, verso 1. Danach sah ich vier Engel, dikhlem štar angelori, stehen an den vier Ecken der Erde. Von bešenas andal štar kolcori la lumjake, la phuvjake. Die hielten die vier Winde der Erde fest. Aj von terdžarenas, ankrenas le štar balvala kaj bešen andal štar riga la lumjake, te na aven kodola balvala, aj te na keren bajo. Damit kein Wind über die Erde blase, noch über das Meer, noch über irgendeinen Baum. Te na avel kodo balval či pe mjara, či pe phuv, aj kaj či sosko kopači. Und ich sah einen anderen Engel aufsteigen, aj phenel, aj dikhlem jek kaver angelo, vi kodo vuštilo, vom Aufgang der Sonne her. Vo kote uštilo kaj vuštel o kham, kaj puterdžol o kham, kaj uštel o kham, vi vo le khamesa kado jek angelo uštilo. Der hatte das Siegel des lebendigen Gottes. Aj ande lesko vas, vaj leste sas e pečata, o semno, te semnol le manušen, aj kodo semno sas leske dino katar o Del o žuvindo. Und er rief mit großer Stimme, aj kodo angelo bare glasosa phenel ek dživano. Kaste? Ka le štar angelori kaj bešen andal štar kolcori la lumjake. Aj phenel kada, ke lende, kaj kodola štar angelori kaj bešenas andal štar kolcori la lumjake, lende sas i putjara dini, e Macht sas lenge dini, phenel, te keren bajo, te keren problemo, vaj te anen bajo, vaj te muken bajo, te kerdžol pe pe kadja phuv, aj te ništil pe le buča la lumjake. Phenel: Denen Engel, denen Macht gegeben war, der Erde und dem Meer Schaden zu tun. Lende sas koda putjara, kadala štar angelori kaj bešenas andal štar kolcora la lumjake, te anen bajo, te anen problemo, vi pe phuv, aj vi pe mjara, te keren bajo. Aj vo cipil kado jek angelo kaj uštilo le khamesa, aj kaj sas leste dino o semno, te thol e pečata, te thol o semno pe le 144000 manuš, phenel: Na keren la phuvjake bajo, aj na keren kaj mjara bajo, aj na keren kal kopača bajo. Sode me či semnosardem le služi le Devleske, Aj te thav e pečata kaj lengo čikat. Kado anđelo akana si jek kaver anđelo sar kadala štar, kadala štar von ankren e balval, von ankren te na kerđol bajo pe kadja phuv, aj von gataj sas thodine, lengi vrama sas thodini, lengi vrama arasli, te muken e balval, e balval te kerel bajo pe kadja phuv, vi ka mara, vi kal kopača, kal zelenimata, aj vi kaj phuv. Aj kado jek anđelo phenel: Stop, terđon, na muken inke e balval, na muken inke te kerđol bajo pe kadja phuv, sode me či thava e pečata, aj či semnova le služi le Devleske kaj lengo čikat. Sode či thava me o semno le Devlesko pe lengo čikat. Aj kate dikhas ke interesanto si, ke vo terđarel te na avel inke pe kadja phuv o bajo, o problemo ani vrama katar o antikrist. Ke kaj ča si vrama katar o antikrist. Kaj sam ame ano kapitolo 6? Ano kapitolo 6 sam kaj šovto praštja kaj puterdas o Kristo, o bakro le Devlesko, anda Schriftrolle, anda lil kaj la les anda vas le Dadesko kaj sas po trono. Aj vo puterdas jek, duj, trin, štar, dži ka šovto praštja puterdas, ko kapitolo 7 si inke ande šovto praštja kaj o Jezus puterdas pa Schriftrolle, pa lil kaj la anda vas le Dadesko. No kate si e vrama kaj o antikrist pe kadja phuv lel pesko than, lel peski poziciona, aj o Del kate akana del ordina, ke naj inke voja le anđeluri te anen pe kadja phuv čino aj nekazo, sode naj semnome le Židaja, o narodo le Devlesko, ke vo thoda o Del opre, te aven semnome le Židaja, o narodo le Devlesko, ke kana avena semnome, či avela voja le dušmanoske te hamil pe kaj kodola kaj o Del losarda le peske, aj dikhas kate, kaj kado anđelo, vo si pilda kado anđelo po Kristo, po Jezus, akana sikavava tumenge, vo si pilda po Kristo, po Jezus, kaj semnol kodole manušen kaj o Del thoda le peske rigate. Ke te mekel e balval, automatisch, kada balval, kado čino, kado problemo kaj avel pe mara, pe phuv, pel kopača, pel zelenimata, kaj avela ništime, arasel vi le losarde le Devleske, o narodo Israel, le 12 vici, le 12 Stämme Israel, vi von avena azbade katar kado bajo, katar kado problemo, a o Del phenel naj inke voja te mukes o bajo, o problemo, le anđeluri naj inke voja, ke thol pe kodo baro anđelo, kodo anđelo kaj uštilo, vaj kaj uštel le khamesa, sikavel jek anđelo si kaj bešel o kham pala leske zeja, jek anđelo kaj si les jek bari Bedeutung, jek baro anav, jek baro semno, ke ferdi vo daštil te semnol o narodo Israel pe kadja phuv, ke kodola kaj si semnome naj voja o dušmano te hamil pe lende, vaj te thol vas pe lende. Aj dikhas akana, putren manca, ke phendem ke trubul tut či Bibla, ando Hezekiel kapitolo 9, aj kado si profeto, kado profeto sas ande vrama kana das o imperato Nebukadnezar ando Jeruzalem, aj ingerdas o narodo le Devlesko, e vica Juda aj Benjamin ando Babilon. Aj kada le gajže phenen, 20 berš pala kodo, kado profeto Hezekiel, kotar anda Babilon ramosarda kado dživano so o Del cikarda leske, antreg o Hezekiel, si katar kado profeto Hezekiel, andi vrema kana sas i diaspora, kana ingerdes sas le Židaja ande Babilon. Kodo si 500 berš, 520 berš angla Kristo. Aj džinavas kate ano kapitolo 9 ando Hezekiel, aj penel kate ek baro dživano, ek profecija si kado, ke kado so plano le Devlesko, so akana džinadam andi Offenbarung kapitolo 7. Aj ašunen akana če interesant. Penel. O verso 1 saj džinas: Aj cipil bare glasosa angla mure kan, penel o Hezekiel, ke o Del rodel te došarel pesko foro. Aj penel sako te avel les jek Waffe, ek instrumento ando vas, te mudarel varikas. Aj penel, ke avile šov manuš po drom, anda vudar. Aj sako sas les jek instrumento ando vas, vaj ek Waffe, ek beli, ek tover, ek sastri, ek šuri, ek sabja, te mudarel varikas. Numa jek avilo maškaral le šov, penel, vos sas kaver varisar sar kodola šov. Pe leste sas ek plahta anda lajne, anda i lina. Aj kaj leski rik sas les ek lil, ek buho, kaj birilas te ramol variso andre. Aj von arasle paša o altari o harkuno. Aj gloria le Devleski vazda pe angla kodola andželori, kaj bušon le šerubinori, kote kaj von sas ando gor katar o templo, ando kher le Devlesko. Aj o Del, aj o Raj cipisarda bare glasosa, karin kodo kaj sas pe leste e parni lajne, e parni lina. Aj kaj sas les kodo buho pe rik phanglo, kaj ramolas variso andre. Aj penel leske: Nak anda foro Jeruzalem, aj semnon sa kodole manušen, kaj lengo čikat, kaj naj lenge mišto, ke trail o foro ando bezer, aj trail o foro kontra karin o Del. Karin le kaver manuš, penel, le šov kaver kaj sas lesa, penel o Hezekiel, ašundem sar o glaso pendas: Nak anda foro, aj le či sabja, le čo tover, le či beli, aj de ande lende, malav ande lende. Aj če jakha te na dikhen, kas malaves, vaj kas mudares. Mudar vi le phuren, mudar vi le ternen, mudar vi le žuvlan, vi le glaten. Mudar le saboren. Numa kodola kaj le semnome, kodola na mudar le. Karin kodola te na avel vi čo vas, te na avel pe lende. Kodola kaj semnosarda le kodo manuš, kaj sas pe leste e lajne, e lina e parni. Numa te žasa te mudares toveresa, sabjasa, belasa, na astar katar le streia, astar katar muro kher. Aj kodola šov murš kaj sas kote, kaj da le o Del i ordina, penel, ke astarde katar le phure lakhangerake, katar le phure le temploske, te mudaren, te ništin, aj te keren bajo. Eta o Hezekiel kate del duma, aj penel ek profecija, So akana džinavas ame an i Offenbarung kapitolo 7. O Hezekiel sas 520 berš angla Kristo. Aj leske o Del juš gataj pendas, so trubula te kerdžol an di majpaluni vrema kana avela o Antikrist. Ke angla kodo sar te avel i bida pe kadja phuv, angla kodo sar te avel o nasulimos pe kadja phuv, angla kodo sar te avel o merimos pe kadja phuv, si te avel jek manuš an di lajne, an di lina e parni, aj si te žal, aj si te semnol, tolaj pečata, si te semnol manušen ka čikat, kodolen si te semnol kaj si lenge graca o bezer, kaj si lenge graca so le manuš keren ando trajo kadala lumjako, kado jek manuš kaj lo tradino katar o Del si kako anđelo, kaj terdžarel le štare anđelon an o kapitolo 7, penel: Na muk inke bida, na muken inke čino pe kadja phuv, sode me či semnova kodole manušen kaj si losarde katar o Del. E profecija katar o Hezekiel perdžol. Numa maj si jek dživano ando psalmo, saj džinas kado, ando 97, aj verso 10. 97, aj verso 10, ašunen so ramol. Kodola kaj kamen le Rajes, le Devles, kodolenge si graca o nasulimos. Aj o Del firil kodole manušen, aj lel sama katar i anima kodolenge kaj si svinci ande le jakha le Devleske. Aj o Del skepil le anda vas le dušmanosko. Psalmo 97:10. O Del penel ke vo kamel kodole manušen kaj si lenge graca o bezer aj o trajo la lumjako. Aj o Del lel sama katar lengi animi, aj firil lengi animi, te na hamil pe o dušmano lende, aj te na thol o dušmano vas pe lende. Aj kado dživano si pe kača vrema katar o Antikrist, ko Del losarda 144000 murš. Kate naj džinde žuvla, naj džinde glati, naj džinde familije, kate ferdi pal murš del duma. Paj vica židovicko anda sako vica 12000, aj 12 vici si 144000 murš, aj naj džinde lenge romla, lenge glati, naj džinde či le phure. Kate džindžol pe prave 700000 manuš, te džinesa le romlan, te džinesa lenge glati, te džinesa lenge dada, si prave 700000 murš, kaj o Del thoda le peske rigate, pe peski sama, pe peski buči, aj semnol le angla kodo sar te avel i bida, o čorimos pe kadja phuv. O kapitolo 9, aj verso 4, ašunen mišto, o kapitolo 9, kate sam juš gataj penel kaj panšto trompete, kaj panšto tuturaza del duma kate. A o kapitolo 9 del duma ke kate del o Del e čaja ka dušmano te putrel le demonuri kaj si garade, kaj naj lenge voja te anklen avri, aj te train pe kadja phuv, aj te keren bida aj čorimos le manušenge. Nemcicko bušol Abgrund. Saj penes e pekla. Kande pekla si demonuri, defjal, defjal nasul, žungale, čore. Aj kate tolmačil pe sar von si, kon von si, so von keren, tajne kaj panšto tuturaza, kaj panšto trompete, kapitolo 9, kate o Del del ordina te avel le benges, leski zor, leski putjara, aj le demonuri kaj le ande pekla si te anklen avri, aj si te aven pe kadja phuv, Aj si te čhinuin le manušen. Ašunen. Verso 4. Aj sas lenge phendo te na keren nasulimos, aj te na hamin pe ka zelenimata, te na hamin pe kaj phuv, te na hamin pe kal kopača. Numa te hamin pe kodola demonuri kal manuš, te keren le manušenge bida ande vreme katar o antikrist. Aj phenel kaj kodola manuš maj angle, ano verso 4 saj džines, sa kodola manuš kaj naj le o semno kaj thoda lenge o Kristo, kaj semnosarda le, kaj sa kodola manuš te žan kadala demonuri, aj te keren lenge bida, te keren lenge čhino, te keren lenge nekazo, te keren lenge nasvalimos aj problemo, numa kaj kodola kaj semnosarda le ka čikat, kaj kodola le demonuri te na hamin pe. Kada sar ano kapitolo 7 phendas o anđelo, o jekh o anđelo, phenda: Na muken inke le balvala ande štar rigala lumjake pe kadja phuv te keren bida, aj te keren čhino, aj nekazo, sode me či semnova kodolen kaj o Del losarda le peske, kaj o Del phendas anda gor ka profeto Hezekiel, sar kamel o Del kado te kerel, ke tradela jekhe manušes kaj si les ka kičo ek buho, ek ram, aj vo phirel anda foro, aj semnol sa kodolen kaj si lenge graca o bezer aj o trajo la lumjako graca, kodola avena semnome. Aj katkar dikhasa kana sode si semnome. 144000 murš, plus lenge romlja, plus lenge glati, plus lengi familija, kate avena prave 700000 židaja, anda 16 milionuri kaj adžes si pe kadja phuv. Pe kadja phuv trajin 16 milionuri židaja. 6 milionuri si ande Amerika, 6 milionuri aj dopaš si ando Israel, aj 3 milionuri, 3 milionuri aj dopaš si andel kaver thema kadala phuvjake. Ande kača vreme le gajdže kada džinen 15, 16 milionuri židaja si. Numa dikhas, anda kadala but milionuri židaja si ferdi kadala 144000 murš losarde, semnome, te na hamin pe le demonuri lende te čhinuin le. Ke dikh so ramol maj angle ano kapitolo 9. Aj lende sas, und ihnen wurde Macht gegeben, lenge sas putjara dini, nicht, dass sie sie töten, te na mudaren le demonuri le manušen, sondern sie quälen 5 Monate lang, numa te čhinuin le manušen pe kadja phuv 5 šon. Und ihre Qual war wie eine Qual von einem Skorpion, wenn er einen Menschen sticht. Aj lengo čhino, lengi dukh sas kada de zurale sar kana ek skorpiono pusavel aj thol pesko gifto andel manuš. Und in jenen Tagen werden die Menschen den Tod suchen. Aj kodola manuš kaj avena čhinuime katar le demonuri, rodena te meren, aj mangena pengo merimos, und nicht finden, aj o merimos či pašola paša lende, aj o merimos či avela lende. Sie werden begehren zu sterben, mangena, rudžina pe te meren, und der Tod wird von ihnen fliehen. Aj o merimos si te našel lendar, si te durol lendar. Sostar? Ko Del thodas opre le merimaske, ke naj leske slobodo o merimos te mudarel le manušen kaj ašena pe kadja phuv kaj či pačan ando Kristo. Numa so, o merimos te cirdel pe palpale, aj te mukel le demonura te čhinuin le manušen pe kadja phuv 5 šon, kada sar phenel i Bibla. Numa, karin kadala kaj si semnome, vi ano kapitolo 9 phenel. Naj voja le demonuri, naj voja le bengeske, naj voja o antikrist, o Satan, Naj leske voja o Lucifer te hamil pe alte šlange, kaj kodola manuš, kaj avena semnome ka čikat, ke kodola o Del angla kodo, kerda profecija katar o Hezekiel, ko Del thoda le peske rigate. Aj kaj ramol kado? Džinavas kado ando Jesaja 10, saj džinen manca ano Phuro Testamento, ke trubul kadala buča te džines le, kaše talare sa kado, te thos ketane, ke naj ferdi ke džinada le andi Offenbarung, aj gataj, 10, 22, 21 aj 22, ašun so ramol. Ein Rest wird sich bekehren. Hanci anda lende si te den pe le Devleske, si te primin le Kristos. Ja, der Rest Jakobs. Aha, ašunes? Jek hanci anda i vica Jakob, andal 12 šave anda Jakob, zu Gott, dem Starken, si te hanci anda lende, ek rest, saj penes akana so maj ašilas, kodola si te primin le Kristos, kodola kaj si anda i vica Jakob, le 12 šave, anda sako vica, ka del o zuralo, aj penel: Denn wäre auch dein Volk, o Israel. Te avila sas Israel, čo narodo, wie Sand am Meer, kada de but sar o vušar ka mera, so soll doch nur ein Rest in ihm bekehrt werden. Ferdi hanci anda lende, sar te penes, jek vas ferdi perdo, si te den pe le Devleske, si te primin le Kristos, werden, Verderben ist beschlossen. Kado o Del thodas o Israel te hajil, und bringt Flute von Gerechtigkeit. Aj o Del si te cikavel pesko čačimos, si te vazdel pesko čačimos, peski Gerechtigkeit. Ke penel kate, vi te avena tume le Židaja kada de but sar o vušar ka mera, či skepiva me savoren. Me skepiva ferdi hanci so avel ande muro vas, ferdi kodola skepiva, aj me but či skepiva. Aj sode thoda o Del ando Hezekiel 9 džinadam. Ke vo nakhel anda foro, aj kodola kaj kerena pe bekehren ani vreme katar o Antikrist, kodola kaj primina le Kristos sar pengo skepitori ani vreme katar o Antikrist, e khangeri či maj avela pe kadja phuv? Le podarki la khangerake pale či maj avena pe kadja phuv? O fruchto la khangerako pale či maj avela pe kadja phuv? Aj le panž ministeruri la khangerake pale či maj avena pe kadja phuv? Kan o kapitolo 4, kana žal latar e khangeri, vi le podarki kaj da o Jezus la khangera žan atar lasa, vi le panž ministeruri kaj da la khangera žan atar lasa, aj vi o fruchto le Svintone Duchosko kaj si ka khangeri pale žal atar lasa. Numa so ašela pe kadja phuv? Ašel o Svinto Ducho? Jo. Ke o Svinto Ducho si allgegenwärtig. Kaj godi lo o Svinto Ducho, ke vo si Del. Numa i buči sar kerdas o Svinto Ducho la khangerasa, ani vreme katar o Antikrist či avela. Numa so avela? Ke o Svinto Ducho avela pe kadja phuv, makar ka avel o Antikrist, sa o Svinto Ducho avela, kada sar vi ano Phuro Testamento sas o Svinto Ducho, aj vi anda gor la lumjako kana nas sinke lumja, aj sas o Svinto Ducho pe kadja phuv, a o Svinto Ducho si Del, aj vo lo kaj godi, allgegenwärtig. Les či biris te phanaves les, aj te terdžares les, kaj te avel, aj kaj te na avel, ke o Svinto Ducho kaj godi lo. Numa, so či avela pe kadja phuv, le inja podarke le Duchoske, kaj si dine la khangerake, či avena, le panž ministerura la khangerake či avena, kaj si la khangerake dine, aj o fruchto kaj o Svinto Ducho andas ande khangeri, pale kodola či avena. Numa o Svinto Ducho avela pe kadja phuv, aj ka kale manušen, aj vi kavre manušen, kaj primina le Kristos, aj pačana ando Jezus. Kodola manuš si te aven skepime, numa či avena wiedergeboren. Na. Ke Wiedergeburt si akana ande Gnadenzeit, ke Wiedergeburt si la khangerake. Sostar? Ke Wiedergeburt kerdjol la khangerake, ke voi si eterni. Eterni, e Braut, o stato le Kristosko, aj vo si lako šero, vo si lako terno, la khangerake, aj la khangerake si Wiedergeburt. Kakala manuš, kaj ane vreme katar o Antikrist avena, von avena semnome, sostar? Sar vi vreme katar o Abraham, Izak aj Jakob, vaj Moses, vaj o Elija, Elize, vaj te les le profeturi Jeremija, vaj o Jezaja, vaj o Hezekiel akana pa kaste džinadam, vaj te džinaves le imperaci sar o David, kadala manuš nas wiedergeboren ano Phuro Testamento. Numa depa so kerdjile von čače? Ferdi depa pačamos, ke pačande ande vorba e žuvindi le Devleski. Lengi Rechtfertigung kerdjilas alleine durch den Glauben. Te ane vreme katar o Antikrist, sa kade avela. Katkar akana o Del del kodole manušen, kaj ma naj khangeri, kaj khangeri gelitar, del kadale manušen ane vreme katar o Antikrist, del o Del šans aj cikavel, ke vo losarda peske andal 12 vici, anda sako vica 12.000 murš. Aj kodolen semnosarda le, aj si pe lende pečata, kana o beng dikhel koda pečata, naj leske voja, ke terdjardol lo katar o Del, naj leske voja te hamil pe kaj kodola manuš. Sar vi adžes ame, pa amende si ek pečata katar o Svinto Duho, sar phenel ando Efezjano, aj džinavas kado, ame khangeri, vi pa amende si ek pečata, aj si ame jek Unterpfand. Si ame jek garantia, ek fanto si ame katar o Del, ke ame sam leske. Efezjano 1, verso 13 naj 14 džinavav. Ande leste san vi tume, tume kaj ašundan e vorba le čačimaski, o evangelium tumar poskepimos katar tumari anima, kana tume astardan te pačan, sanas versiegelt, toda e pečata pe tumende le Svintone Duhoski, kodo Duho le šinaimasko. Koda pečata si o Unterpfand, si e garantia pe amaro Erbe, so amen na žukrel ame, so amen avela pučindo, pa amaro skepimos. Te avas ame leske, pe lesko luvudimos aj pe leski gloria. Ek Unterpfand si e garantia, aj kada garantia dela o Jezus la khangerake. Lukas 12:49 phenel o Jezus ek baro dživano kothe, phenel: Me avilem pe kadja phuv, te astarav ek jag ando sako ilo le manušesko. Me avilem pe kadja phuv, te dav jag, te astarav koda jag ane savoresko trajo, ane savoresko duho, te žuvindiv kado. Aj phenel: Če drago avilesas mange te dikhav, ke gataj aba phabol koda jag. Numa či biril te phabol, ke me trubul te bola ma ande ek bolimos, kaj mange si čino, mange si dar te žav ande kodo bolimos, mange si pharo te žav ande kodo bolimos. Aj kodo bolimos o Jezus so phenel kothe, ando Lukas 12:49, saj džines kothe, phrala, kothe del duma o Jezus pa pesko merimos del duma. Ke so godi vo či merela, aj či šorela pesko rat, či biril te putrel o drom te avel o Svinto Duho peska jagasa, aj te kerel e Wiedergeburt, o rakhaimos, ando ilo le manušesko, kadja sar kaj phendas o Johannes o Baptist, o Täufer: Me bolav tume pajesa, pokeimos tumare došango. Numa kodo kaj avel pala mande bolela tume jagasa, aj duhosa, vaj duhosa, aj jagasa. O Jezus kote sikavel, me daba žukrav ke pekadoha avilem, te phabol koda jag ane tumaro duho. Numa katkar dikhas, ke kana i khangeri žaltar, ma naj i buči paj Wiedergeburt, numa kathe si o dživano kon pačal ande leski vorba, avela skepime, ke so kerdžol pe katkar. Katkar an i vreme katar o Antikrist, o manuš trubul vi peske merimasa te pučinel, aj te priznajil ke o Jezus si lesko skipitori. Kado ando verso 9, ka trito Teil, dava tumenca duma, ano kapitolo 7, numa kaj kakala 144-mi, kamav te sikavav tumenge, ke phenel kodo andželo kaj uštel le khamesa, kodo andželo kaj phabol o kham ande leste, si jek pilda po Kristo, po Jezus. Kathe sikavel, ke naj voja te avel pe kadja phuv čino, nekazo, problemo, bida, so devo či semnol le losarde le Devleske kaj o Del thoda le peske rigate. Na le vici, le kumpenji, le šiba, le nacione, na, a či das duma pa kodola. O Del thoda peske rigate jek Rest, jek Rest, ek vas pherdo židaja, chanci. Phenel vi te avena tume, sar phenel ando Jesaja 10, 21 aj 22, vi te avena tume le židaja, kadja de but so disi o vušar kaj mera, tumen savoren či kamav te skipiv, aj či skipiva, aj či semnova. Ferdi chanci so davena ande muro vas, ferdi kodolen si te semnov. Aj adžes dikhas o Jezus inge či avilas, le židaja bučile, adžes si 15, 16 milionuri, aj katja del duma i Bibla ferdi pa 144-mi murš. A po so kerdol pe le kaver, so kerdol pe le kavrenca? Le kaver si kodola kaj či pačan, aj či priznajin le Kristos sar pengo skipitori. Či priznajin le sar pengo Del, sar pengo Raj, sar pengi zor, aj sar pengo čajčimos. Aj dikhas ke ferdi chanci, ferdi chanci si, kaj vi o Del sikada kaj Hezekiel, 520 berš angla Jezus, ke si te nakhel anda Jeruzalem, si te nakhel anda i vica Jakob, aj ferdi kodola chanci, kaj vo kodo kaj nakhela, kaj semnola le, ferdi kodola nakhena anda i bida, anda i čino, anda nekazo, anda problemo, anda nasvalimos, numa le kaver židaja, von si te den andre, ando čino, ando nekazo, ko kapitolo 9 phenel, saj hamis tu kaj sa le manuš, kana mekela le demonuri, kodo Lucifer avri, o Satan, anda Abgrund, anda i pekla le demonuri, te žan pel manuša te činuin le 5 šon, saj hamis tu kaj sa le manuš, kaj sa le židaja. Numa kaj kodola kaj les semnome, naj tuke voja te thos vas pe lende. Naj tuke voja te hamis tu lende, naj tuke voja te žas lende. Sar vi adžes i khangeri voj la vušaradi tela o rat le Kristosko, voj la i terni, e žuvli le terneski, le Jezusoski, vo si lako šero, voj si lesko stato, voj si leski khangeri, kaj vo počinda la peske trajosa, peske ratesa, aj vo či mukel adžes pe khangeri, konik te azbal la, konik te hamil pe late, či sosko beng, či sosko demono, či sosko Lucifero, aj konik naj voja ke vo thol pe anglal sar ek zido, anda peski terni, anda peski khangeri, kada sar phenel vi pal 144-mi, ke naj voja ek demono te hamil pe ane koda vreme, kana avel o antikrist lende, kada či amende ane kača vreme, kaj či sam židaja, Numa kaj sam leski khangeri, kaj čindas ame, kaj ertisardas ame, kaj čačardas ame, kaj preznaisardam les sar amaro skepitori, kaj preznaisardam lesko rat, kaj preznaisardam lesko trušul, kaj pačas ke kodo so vo kreda po trušul mange kreda pe muro skepimos, pe muro ertimos. Kašte me te vav čačo, kašte me te vav pučindo, kašte me te bušuvav leski khangeri, kašte me te bušuvav leski terni, an kala dama avri andal vast le dušmanoske, andal vast le bengeske, aj čisosko demono našti pašol paša mande. Sa kada si adžes la khangerake. Numa kana i khangeri žal latar, aj avela o antikrist. Le manuš pe kadja phuv avri anda le 144 000, če avena semnome. Kodola manuš so trubun te keren? Te astaren te pačan, sar pačandas o Abraham, o Izak, o Jakob, aj pala lengo pačamos te primin le Kristos sar pengo skepitori, aj nek ačha vreme, kana avela o antikrist, o antikrist rodela pala lende, phirela pala lende, našade avena, garade avena, bokhale, trušale, či žanena kaj te našen, aj kana getola i buči ke či maj den ando gor, avela i musaj ke dena pengo trajo, ke si te den pengo trajo pala pengo pačamos, kaj preznain le Kristos, aj či preznain te avel o antikrist lengo del. Ke či primin o semno či po vast, aj či po čikat, numa pačan so penel e vorba le Devleski. Ko Svinto Duho inke avela pe kadja phuv, aj i Bibla inke avela pe kadja phuv, e vorba le Devleski, ke te na bistras, ano kapitolo 11, trubul te džines ke Bibla naj kadja te džines o 6. kapitolo, 7., maj angle avela o 11., naa. O 11. si dživano angla kodo, ke i Offenbarung trubul te alares vi le vremi so si le kapitluri, kaj si so ramome, aj pe soste, aj pe savi vreme si ramome. O kapitolo 11, o kapitolo 11 si jekh dživano pal duj Zeugen, penen pa Moses aj pa Elia, ke jekh kerel e čuda te avel jag anda čeri, a jekh kerel e čuda ke paruvel o paj ando rat. Aj kodo kaj paruda o paj ando rat sas o Moses, aj kodo kaj anda jag anda čeri sas o Elia. No pa lende del duma. Aj von 3 berš aj dopaš anda le 7 berš, si te predikuin le Kristos, si te den duma pa trušul, si te keren evangelizaciona, si te anen le manušen ka Jesus, ka trušul. Numa von kaj prešin, kaj predikuin le 3 berš aj dopaš, či zumaven te vazden khangeri, ke khangeri ma naj so te vazden, ke khangeri angla kodo geli tar. Numa so roden kodola duj manuš? Te anen le manušen te preznain le Kristos sar pengo skepitori, te na len e pečata le dušmanoski pe pengo vast aj pe pengo čikat, ande vreme katar o antikrist, ande leske 7 berš. 3 berš aj dopaš le anglune, kadala duj si te prečon o evangelium, si te prečon i Bibla, si te den duma pa i vorba i žuvindi le Devleski, aj le manuš avela kada de dur ke si te pučinen penge trajosa. Penge trajosa si te pučinen, aj si te dikhen sar mudarena leska žuvla, si te dikhen sar mudarena leske glaten, te preznail ke vo si kristiano, vi les, lesko šero lena tele, mudarena les, de pala lesko pačamos. Kado si o kapitolo 7, so ano verso 9 maj tolmačiva tumenge, aj maj putrava tumenge inke e kaver dživano maj baro. Numa katkara kana dikhas, vi ano Cefania, o profeto Cefania penel jekh dživano, ano kapitolo 3, aj verso 12, ano Cefania, saj putres či Bibla, saj džines, 3:12, penel kada: Me kamav te mekav tuke jekh narodo kaj si defjal hanci, aj kaj naj von bari buči. Von si te džinen po anav peske rajesko, aj thona pesko pačamos ande leste. Aj kodo narodo kaj o Del penel ke si te mukav tuke ek narodo hansi, anda le but hansi ferdi si te preznain le Kristos, kodola si kadala 144.000 murš, kaj penel pa kado andželo kaj sik pilda po Jezus, vo si te semnol le ke leste si dino, penel katar o Del o žuvindo, katar o Del o baro, leste si, vo daštil te semnol le manušen. Aj kado naj ek andželo. Kado sik pilda po Jezus Kristus, ke ferdi vo si te semnol kodolen kaj todine pengo pačamos ande vreme katar o antikrist, ando Jezus, aj kadala naj le nacionen, naj le vici, le kompenji, le šiba, le thema, kadala si ferdi e vica Jakob, le 12 vici anda Israel. Te perdjol i profecija anda Puro Testamento, kaj pendas o Del, aj kado dživano puterda o Del vi ka Paulus. Aj kado maj kamav te džinavav tuke talares, ando Romano saj džinavas kado, o Paulus vi vodel duma pa kado dživano, ke jek vas ferdi avena, kaj avena skepime. Aj o Paulus kado pomenil les ando Romano 9, aj verso 27. Penel, vi taj vilesas le Židaja. Dik, o Paulus penel ando Nevo Testamento kado. Vi taj vilesas le Židaja, kada de but sar o vušar kaj mera, ferdi ein rest, ferdi so ašela avena skepime, le kaver či avena skepime. Aj ano kapitolo 11, aj kapitolo 11, aj verso 4 aj 5 penel kada. So penel o Del ando imperator 18. Me mukle mange 7000 murš rigate, kaj či dine čanga angla del o Baal. Kado si kaj del duma o Del ka Elija, ani vreme katar o Ahab aj i Izabel, kaj rodelas i Izabel te mudarel o Elija. Aj penel: Me o Del tode mange 7000 rašan rigate, kaj či dine čanga angla del o Baal. Aj penel o verso 5: Vi akana ande kača vreme, penel o Paulus, vi akana ande kača vreme, sar sas ande vreme katar o Elija, vi akana ande kača vreme si te ašen uni maj, pala i mila le Devleski, kaj o Del toda le peske rigate. A šunes? Ke kada sar o Del todas ani vreme katar o Ahab aj Izabel, ani vreme katar o profeto o Elija, 7000 rašan rigate kaj či dine čanga angla Baal, kada penel o Paulus akana ke leske cikada o Del, ke ferdi hansi anda le Židaja vi te avena sar o vušar katar i mera, ke vo pomenil o dživano anda Ezaja 10:21 aj 22, so džindem tumenge, vi o Paulus pomenil les ano Romano 8, 9, aj katar akana cikavel, ke kada sar o Del pala peski mila toda peske 7000 raša rigate, kada toda peske o Del 144.000 rigate, ani vreme katar o antikrist, kaj trubula kodo anđelo kaj sik pilda po Jezus te semnol le, ke kon si semnome naj voja le bengeske te thol vas pe lende, vi te žanel kaj le, naj leske voja te hamil pe. Sostar kado penav? Ke vi ani vreme katar o Izabel sas 7000 raša, kaj o Del toda le peske rigate, kaj nas voja i Izabel te mudarel le. Ke vo ane koda vreme sa le raša le židanonge, mudarda le, aj vazda le raša katar o Baal aj Ašera, kodola raša vazda voi opre te servil le chochamle raša, le chochamle devla, aj le čače raša voi sa mudarda le, ke voi sas jek instrumento sar o antikrist, katar o beng an i vreme katar o Elija. Numa katkar akana dikhas, ke vi katkar o Del da Gnade, e mila, la grâce da o Del, aj thuda peske 144 000 rigate, ke o antikrist jek pilda sar vi Izabel, ke Izabel phiradi sas katar o antikristliche Geist, te mudarel le raša le Devleske, o narodo le Devlesko, aj či birisarda ke 7000, o Del thuda peske, rigate, kaj či dine čanga, kaj preznaisarde, kaj pačande, aj primisarde le Devles, aj či dine čanga, aj či rodisajle kaj chochamlo Del. Aj vi katkar dikhas akana, ke o andjelo penel: na meken inke balval, na muken inke e dukh, o čino, o problemo, o nasvalimos, pe kadja phuv sode me či semnosardem le svinci le Devleske, kaj o Del thuda le peske rigate. Aj kado si e Entscheidung, e desiziona le Devleski pe pesko narodo. Naj sa le židaja, sar pendem, 15-16 milionuri si adjes, či anas kana avela o Jezus, sar avela pa jek berš, sar avela pa 10 berš, fama maj but si te kerdjon le židaja, numa dikhas ke ande kadala but židaja, kaj si sar o vušar la merako, sar kaj penda o Del aj šinada an o pervo buch o Moses kapitolo 15, ka Abraham, ke si te kerav či vica te avel sar o vušar ka mera. Sa kado dživano akana džinadam les, so penda o Jezaja, vi te avena le židaja sar o vušar ka mera, či avena savore židaja, skepime, ferdi ek vas perdo, ek rest si te aven, skepime, kodola kaj o Del thuda le peske rigate, aj kaj semnosarda le. A kada penav vi so ramol ando Mateus 7, so penel e vorba le Devleski, ke naj savore kaj penena Devla, Devla, va Raja, Raja, avena skepime. Apo penena, apo kerdam čudja ane čo anav, našadam le benga ane čo anav, ingerdam čo evangelium, kerdam kako, kerdam kako. Penel, ferdi kodola avena skepime kaj kerena e voja more Dadeski ando rajo. Aj vi andaj khangeri penav adjes, kaj le semnome le Svintone Duchosa. Kodola kaj le semnome, kodola avena skepime. Kodola kaj naj le pečata, kaj naj semnome, kaj naj le Unterpfand, kaj naj le garantia, naj buči le skepimaski ande lengo trajo, ke o Svinto Ducho si garantia kaj o Del del ame, ke ankrel peski vorba ke skepil ame. Ke o Svinto Ducho kaj thodas an amaro trajo, o Svinto Ducho avel ferdi an amaro trajo, kana dikhel ke thodam ame tel o arat le Kristosko, kana dikhel ke thodam ame ka trušul le Kristosko, a kana dikhel ke pačas so Jezus po trušul kerdas, kerda les mange, aj lem les mange, aj sim akana phanglo lesa, aj traiv lesa, aj bešav lesa, aj rodav e Santifikation, aj rodav e Heiligung, rodav o trajo ando Ducho, o trajo ande vorba, o trajo ando svincemos, o trajo andel podarki, o trajo ando Svinto Ducho. Kodo si le Devlesko Pfand, Unterpfand, e garantia mange, ke kana avela, ke avel o Jezus pel nuvora te lel la khangera, me 100 pe 100 džav tar lesa, ke thodaj uš gataj o Pfand ane mande. Thodaj uš e garantia ande mande, pesko Ducho thodas. Aj o momento kaj thoda pesko Ducho ane mande, aj si ane mande, aj ko paima te ankerdjol, te bešel, aj te traiv ane kado Ducho, džanav ke kado Ducho si kaj del ma e garantia ke džav lesa ando rajo, aj konik či biril te terdžarel muro drom, kada sar vi pa kadala 144 000, kaj thoda o Del ordin aj penda kal demonuri, naj tumenge voja te hamin tume lende, naj tumenge voja te thon vas pe lende, naj tumenge voja te činuin le, naj tumenge voja te thon tume lenge ando drom, naj tumenge voja te dukhaven le, naj tumenge voja te phenen karing lende kajnči, ke von le mandar semnome. Kal kaver saj hamin tume, numa kal semnome naj tumenge voja te hamin tume. Aj kado si Ek bari buči kaj trubul te alares, phrala, phejo, smincol tume o Del, binil tume o Del, aj pača le Devleski te avel pe tumende, kon godi san opral. Te alaras ke traisaras ande majpaluni vreme, ama naj but kaj avel o Jesus. Aj trubul tu, tu kaj dikhes akana po live, aj vi maj angle. Tu kaj akana dikhes, aj šundan sa kado dživano. Tu trubul te aves siguro, te aves sicher, ke si tu o Svinto Duho als Unterpfand, kaj thoda o Del i garantia le Svintone Duhoski ande tute i Wiedergeburt, ke koda si kaj putrel tuke sa le vudara le rajoske te entris ando rajo, aj te džas tral le Kristosa kana avel o Jesus te lel peska kangera. Binil tume o Del, svincol tume o Del, me pačav ke alardan, ašundan, prižardan, dan po gor, ke kača buči ane Apokalips 7, Offenbarung 7, naj ferdik dživano te džineses kada, trubul te čides materialo, kaše te alares o gindo, te alares o plano, i viziona le Del, so o Del de but vreme thodas ando plano, ando gindo. Ke o Del či kerel variso ke pelas kada variso tele, a kerdas o Del. Na. Kada buči so o Del kerel la, kerel la ke planoisarda la danda gor. Ke o Del lo allgegenwärtig, omniprésent lo, kaj godi lo. Vo lo vi angle ane vreme, pa ek berš, pa duj berš, pa panš berš, pa 20 berš, pa 50 berš. Vo džanel vi vreme kana avel o Antikrist, ke vo thoda leske vreme. Vo džanela vi le efta berš so kerdžola pe, le save manuša avena gote. Vo sa džanel ke vo lo ane sa le vremi. Vo ramosarda i Offenbarung, sostar ramosarda la, ke vo gelo angle ane vreme, aj purisardas amenge sa so kerdžola pe maj angle. Numa i Offenbarung, i Apokalips, trubul tu te alares la. Trubul tu te alares la. Trubul tu te alares la i Offenbarung, ke voi naj phangli jek lil peske, voi la phangli kaj sa i Bibla, ka Nevo Testamento, aj vi ka Phuro Testamento. Kaš te Offenbarung te alares, trubul te džanes vi o Nevo, aj vi o Phuro, ke kotar trubul te les dživanuri, te puterdel tuke i Offenbarung te alares, te prižares, kaš to dživano te avel ek dživano puterdo, ek mangro, kaj si čačo, kaj alares, kaj thos ketane, aj vi e logik te avel e devlukani, e logik e devlukani, sostar o Del kado kerel. Aj sostar o Del kado mekel. Ke sako buči si la ek logik, ek alarimos, ek prižarimos, sostar o Del kado kerel. Numa o Del kerel buči le pačamasa, ko pačamos anel e vorba an amaro trajo, aj kodo pačamos žuvindil les o Svinto Duho. E vorba aj o Svinto Duho trubun te keren buča an amaro trajo, kaše te vazdel pe kado, te saj džas angle, te saj alaras, te prižaras, te pherdžuvas anda Del, te pherdžuvas anda leski prezencija, te avel amenge drago leski prezencija, te avel amenge drago lesko kamnimos, aj te avel amenge graca i lumia, o sistemo la lumiako, bezer la lumiako, o haimos la lumiako, o athaimos la lumiako, i politika la lumiaki, te avel amenge graca te šudas ame latar. Trubul te avel amenge drago i buči le Devleski. Dikhan te džinavesa o Ezekiel i nja kaj phendem tuke, kodo manuš kaj sas ando parnos ik pilda po Jesus, kaj ramol, ke vo so bakro kaj ramol amare anava ane pesko lil. Ke ramol, kapitolo 21 phenel, ke kodola čintrisajle ando rajo, kaj nas ramome lengo anav ando lil, ando buho le bakroresko. Aj kodo manuš ando Ezekiel si pilda po Jesus, ke vo ramol la anava sa kodolenge kaj primisarde les le bakroresa, pengo skepitori. Aj dikhes ke kote vo phenel o Del leske, semnon kodole manušen, semnon le, kaš te kodola šov žene kana dena po foro ando Jeruzalem, te na mudaren sa le manušen, numa te mudaren ferdi kodolen, vaj murš, vaj žuvli, vaj phuro, vaj terno, vaj glata, te mudaren le kas naj o semno. Sostar, ke but manuš drago lenge, drago lenge o bezer, o sistemo la lumiako, o trajo la lumiako, o haimos la lumiako, i Ungerechtigkeit la lumiaki, o bilašimos la lumiako, o barvalimos la lumiako, e Lieblosigkeit, o bikamnimos la lumiako, e politika la lumiaki, o athaimos la lumiako, I chitrenja la lumjake, le manušenge si drago, aj vo pušel, phenel, dža anda foro aj dikh, kaske si graca kado sistemo, kaske si graca o bezer, kaske si graca kada politika, kado sistemo, kado chochajmos. Aj kodola kaj si lenge graca, semnon le. Aj čačes o manuš trubul te lel jekh desiziona ane pesko trajo, aj koda desiziona, kana les e čajče ane čo trajo, kerdjol i Wiedergeburt, aj ane Wiedergeburt, ano rakajmos, thol o Del pesko ducho sar Unterpfand, sar garantia, ke kana džasa tar pa kadja phuv, 100 pe 100 arases angla čo raj, angla čo terno, angla čo skepitori, angla kodo kaj dea pesko trajo anda tute. Benil tume o Del, terdžuvav, svincol o Del tumaro trajo, phendem tumenge, aj phenav ma jekh data: Der Herr segne dich, geistiger Seelsorger. Der Herr segne dich, dass du wieder da bist. O kaver kurko či maj sin pe kado account, ke kado account či maj džal, o kaver kurko sin pe muro account, Emanuel Karlsruhe. Kodo account kaj sabore džanen, kaj sabore džanen, Emanuel Karlsruhe. Kodo account de but berš si ma, aj kodo inkrav, aj kako, jekh vorba tuke katar o Del kado account džal tar, numa o dživano, jekh vorba tuke katar o Del o programo džal maj angle, sako Mittwoch, de 9:30, mercredi, français, mercredi, kal 10 časuri, sim tumenca, aj das duma maj angle pa Apokalips, aj dava tumenca duma pa kapitolo 7, o kaver data, aj o verso 9. Kothe si pal milionuri manuš, Scharen, Völker, Stämme, Nationen. Kaj si le palme ando vas, kaj džilaban jekh nevi džili, aj bešen angla trono le Dadesko, aj angla trono le Bakresko. Aj pa kodo dava tumenca duma o kaver kurko, Mittwoch, de 9:30, mercredi, dava tumenca duma, te džanen vi le phral anda francuzo, aj putrava tumenge vi kothe o dživano vi anda Phuro Testamento, vi ando Nevo Testamento, aj vi ande Offenbarung pale, ke si vi kothe jekh baro dživano kaj trubul tu te džanes les, phrala, phejo, adžes phenav tuke. Ajdi manca, ajdi manca, kana avela o Jezus pel nuvora te džas tar ame khangeri lesa. Na beš ane kača vrama, kana avela e vrama katar o Antikrist. Tuke si dino katar o Del ando Jezus Kristus, aj ande zor le Svintone Duchoski, te džas tar manca la khangerasa ando rajo, te na nakhes kako čino, te des čo trajo, vaj te dikhes ča romla, vaj če glaten, sar tumen te mudaren le, de pala čo pačamos, kaj pačas ando Kristo, ando Jezus. Adžes si e Gnade tuke, adžes si či bah, adžes mek o Svinto Ducho te semnol tu. Mek te avel e garantia le Svintone Duchoski ane čo trajo, te džas tar manca la khangerasa ando rajo, aj te na bešas ane kača vrama le činoski, le nekazoski, la dukhaki, le asvangi. Kaj gindiv phares manuš revdila la, te na avela ke trubula te mekel pesko trajo, aj te mekel te mudaren les. Kado live kaj adžes ašundam, si te avel pala ando YouTube, pe kado programo Jekh vorba tuke katar o Del, pe kado programo, pe kado anav ando YouTube, Jekh vorba tuke katar o Del ando YouTube, si vi adžes kado dživano andre, aj o kaver kurko, si te kerav live po Emanuel Karlsruhe. Sa ande kado tema, sa ande kado dživano, sa pe kado anav Jekh vorba tuke katar o Del. Svincol tume o Del, benil tume o Del, e pača le Devleski pe tumende, pačav ke birisardem te ažutiv tu, pačav ke birisardem te dav tu zor ane čo pačamos, pačav ke birisardem te dav duma kaj čo gindo, kaj čo ilo, aj pačav ke lan vi tu zor, thodan tu anel phungrende, te džas angle če Devlesa, če Rajesa, te aves maj zuralo, maj gestärkt, maj gefestigt ande vorba, ando Duho, aj ande le pasora le Kristoske. Svincol o Del tumaro trajo, aj i benedikciona le Devleski te avel pe tumende, aj najsarav savorenge kaj sas adjes manca po live, aven pite o kaver kurko majkdata, te das duma pa verso 9 ando kapitolo 7, aj putrava vi kothe bare buča tumenge. Aven rudjis ame akana, mangas le Devles, aj rudjisavas vi pe misiona kaj avela kathe ando Mannheim, ando 30, o pervo, o dujto, o trito, savore san willkommen, ke žal bari misiona, ke si Rom akarde anda Amerika, Rom akarde anda Brazilia, aj vi tu san akardo te aves amenca, te luvudis le Devles, te rudjis le Devles, te manges le Devles, aj te les tuke vi tu zor, te les tuke vi tu zor, te les tuke pača, te les tuke sastimos, te les tuke paruimos, aj te žas angle če Devlesa. Amen. Tate Devla, kamav te najsiv tuke anda sa kadala manuš, Devla, kaj sas po live amenca, svincon le, Devla, lenge familien, svincon lengo ministero, lengo servimos, svincon, Devla, lengo trajo, Devla, de zor kaj lengo pačamos, vazde le tu, Devla, ane čo gindo, ane čo plano, ane či viziona, ker buči kaj lengo trajo, kaj lenge familiji, Devla, vi kothe kaj servin ande le khangera, svincon lenge pastoron, Devla, svincon le pralen, le phuren, kothe kaj von, Devla, servin, Devla, lenca, Devla, to či pača, Devla, čo Segen, či Salbung pe sa amare Rom, vi kodola kaj po vulmo dikhena, Devla, kado live, ker buči, Devla, vi kaj kodolengo ilo, kaj kodolengo trajo, Devla, kana šunena kado dživano, Devla, nas angla tute i misiona, Devla, ando 30, aj vi le pral kaj aven anda Amerika, an le ande pača, Devla, le pral anda Brazilia, Devla, sa lenge manuš kaj aven lenca, svincosar le, Devla, te avel lengo drom svincome, binime, Devla, aj kadala djesa kaj bešasa lenca ketane, aj sa le pralenca ande sa Europa kaj avena, Devla, te aven djesa svincome, binime, Devla, te avel čo vas, čo Duho, či zor, aj tu semnon, Devla, ande le čudi, ande le miraklori, Devla, najsaras tuke, Devla, ke kames amare narodos, ke kames amara kumpanja, ke kames amare manušen, le Romen, Devla, aj sa la lumia, Devla, aj žanas kaj žutis ame, Devla, inkres ame, phiraves ame, aj des ame zor nevi, najis tuke, Tate Devla, anda vulojo nevo, kaj kames te šores pa amende, pa amaro trajo, te žas angle tus ane kaj či avra maj phari kadala lumiaki, svincon sa le khangeren, Devla, svincon sa le pastoron, Devla, sa kodola kaj si evangelistori, Devla, aj sa kodola kaj čičaren, aj sa kodola kaj ingeren či vorba, kodola kaj servin ande le khangera, to či pača, čo Duho, Devla, vi pe kodola kaj mangle, Devla, rudjimos, kaj si le nasvale, kaj si le nekežime, kaj tudine pe po Facebook, kodola kaj si phangle, phandade, Devla, kaj si le problemi, vaj glatici, vaj phure, žuvla, vaj murš, Devla, svincon aj to čo vas pe sa i lumia, najsaras tuke, amaro Dad, amaro Del, in Christus Jesus Namen. Amen, Jesus. Amen, Jesus. Binil tume o Del, svincol tume o Del, aj pača le Devleski pe tumende, aj malaši tumari rat, aj mukav tume Devlesa. Adžukrav tume nächste Woche, kaver kurko. Devlesa.